Sei aniu kalum khang guang khou kathay ncham khang ruina, 2 Timothy chapter 2, verses 15 to 18. Kaneimei Timothy 2 tuang 15 khou ruina 18. Kumna English khou titles na Rightly Dividing God's Word. Translation asei khou ruina rightly dividing tw e. Kumna ta asei khou ruina correctly handle God's word twmei nai, the truth twmei nai. Ravguangc tuang lat ta, ramei thei Ravguangc tuang nchumhmei ta kalang lat pat thaymei, hamei thei nchumhna sinchuina sinmei twmei tuang lam khou aniu sei hei kathay ncham khou twna topic tiiloumei khou tei kumna chamdan e. Kumna scripture reading tei ai kumna paplou ni e. 2 Timothy chapter 2, verses 15 to 18. Taanc suaina zakmei ariupuimei tei kumh mak nga, Ravguangc mikzau khou pialou nuhpui taanv taanmei simruaimei sw khang, Ravguangc tuang nchumhmei lat tei nchumhna sinswna ngampui kasang taanc o. Mi kumhmei Ravguangc tuang hamhmei agi agamei khou tei nang lay kazauh riu. Hei tei rui meic nunc ta Ravguangc khou rui tidu hay haylou puni. Mi kumhmei lat su paeng patmei sudai kumh tuang e. Mi kumcna sw bammei nunc pang khou tei Humenaia le Phileta hei ni kazauh the. Kanei nchumhmei khou rui mbiang pat lana, ringcthau datmei hei patang kan the twna dincna, meic gaanv saekc tuang lwmmei tei swmalou the. Mi tuang Bible bam hei 2 Timothy 2 tuang chapter 15 hei 2 Timothy tuang main verse ni theme ni e. Timothy hei pastor akhat the. Ephesimei tuang church khou pastor e, ta Ephesus khou church, Ephesusmei tuang church khou kamei hei pastor sw bam tuang e. Kumna Paul ruina Timothy ta sauriumei hei tingkum pu tuang city hymei ganv khou ruina tingkum 25 ma hang hei, 50 ma hang ariulou kanmei tuang e. Kummei thu Paul ruina Timothy ta ariu reymei khou hei, Timothy hei alau si e. Tingkum 50 tang hei kamei hy dat bammei tuang e. Kamei hei chabuan di e. Kumna chabuan akhat swna, lwmnuhmei khat swna, church khat khou pastor sw bammei khou tei Paul ruina katiuna hy bam tuang e. Seidaw hu sa thei, Ravguangc tuang taanv taanmei khou ni, kana khang chai tha, chiu si dat de. Samei thu, aniu rui ta nimei tuang thau, lwmloumei khou, latsa lusuan khou, sw dipui thing thiak hei, Bible nai. Kumna Bible nchammei bam ni nai da re. Training bam ni nai da gay e. Lu khou, lai khou, nking nuh khang, seidaw ho phone ganv khou rui, computer, internet khou ruina, zauna, swmei bam ni nai da gay e. Kana khat sa pa tha, Timothy kaniw ganv sw ho, chiu si de. Kalam hu aniu ta chaengzay khang ha, hui ha, pau ngam kai thay makpui zu. Aniu ta nchamloupui sek ha, thay ngam kai makpui zu ha, aniu khou nai. Timothy ganv khou thu, kummei ta ni mak khe. Bible twmei ni, Old Testament tuang asaekc hyloumei dan de. Kummei ganv khou Matthew, Mark, Luke, John tei hy pan mak e. Kummei tu e, Jisu kummei tu e na, muang ra, dincloumei tuang pary pang khou ra. Kamei hei pastor sw bam tuang de. Paul rui na mpeyna kadan e, kakhang sithi swna mi hei, hy guangmei tuang e. Timothy le, Ravguangc tuang lat tei nang khou nchumhna lou de. Nang khou nchumhna lou e tu tha, nang nchumhna dinc pat da khang. Workshop khou gu ri tha, amu sui suina ding mak mang ai, mi taanv guay ta amulouna, tan tatmei pang ta, gari tatmei nunc ta zauc ta khang swlou de. Kadai swna, engine lou paloumei ta how tha. Gari engine bung duam tip timei lungc de. Lou palou ta, kanac guay ta pu tan pang ha, kakan kan khou lou cho da ra tina, gari nguatna, kakhwan patna, kalung nuhna sw ta da nimei ha. Ro pat tiki hon tan dum sin. Pu tan dum pang ha kabam kabam lou da ra pui tha. Gari nguatna thau pat da puna hei kakhwan patna. Ngak rama zauc bam gay si na. Khiumei ta si duanna thay pun dei. Tan bammei guay khou ai than tan tan he. Duanna thay pun dei. Ngak ramei tuang khang fascinate sw hak ramei tuang. Mi ta katina si suai ta ho, pu ta, gari tuang engine ta, ro danuh tuang e, ta danuh tuang e. Paul na Timothy khou samei hei, nang khou Ravguangc lat tei, kakan khou chana lou de. Ravguangc tuang lat ta nang nchumhna nang khou rui pat dat khang. Nang panty khou Ravguangc tuang lat ruina nchumhna, nang tuang conduct khou, nang kheiliak khou lungclian pat khang, piu khang, communicate sw khang, apply sw khang, katuang conduct khou nchumhna piu khang ruina Ravguangc tuang lat hei nang khou bat batna kalang swna lou de. Khristianmei gaymei ruina Ravguangc tuang lat hei panty khou sinchui mak ge. Gaymei rui sinchui mak ge. Ephesimei tuang church khou mi tuang lat hei Paul ruina Timothy khou katiu dat kadai khang, chaengzaymei akhat swmeipu khou tei kumna sa bammei hei, kum din cho tu thei, Khristianmei ruina lungc nimei tuang thiak khou tei kaniw ha lungc mak bam khwan e. Ravguangc tuang lat khou piu sui makmei kiu, kaniw khou nthukna Ephesimei tuang church khou piu sui makmei tuang khudam lianmei kiu, rambaihmei hamh e. Latmei, ditmei, uza pat e. Church baih baihmei khou tei ruina, nowkau nalou khou guang tang makmei, tuzangmei tuang khou guang tang makmei, lwmloumei tuang piang kazau zau nai. Ephesimei tuang church khou, Timothy pastor sw bammei tuang church khou, katuang member khou, uza daihmei, mpiakmei, ditmei nunc, false teacher, heretic teaching, heresy, latmei, ditmei, Ravguangc tuang lat tei dinc latmei, hal latmei pat gay e. Heikumhmei pang khou tei nang nchumhna dih khang nang khou Ravguangc tuang lat hei lou de. Aniu Khristianmei khat hei mi baihmei khou ruina baihmaina lungc khang kage nai. Non-Christianmei tuang thiak le twna aniu hei ncham nuh mak ge. Kaganv gaysi khou aniu hei non-Christianmei khang suang gaymaimei phaan ta simaina lungc da gay di e. Na khat nungc tei zaeng nei ni thuk mak ta ganv khat le twna pary rau bam tuang e. Ganv ngai, ngaimei bam khou non-Christianmei tuang, non-Christianmei nunc rui samei pang e na, Christianmei guang gay ta ngai si ra di he. Non-Christianmei ngai khou Christianmei guang gay ta ngai si ra di. Zauc tang bung a rama chu tin zin sw zau zau. Christianmei pang ta non-Christianmei ngai khou si welcome sw ra makmei la hei chu na. Gaymaimei phaan tei aniu guang e thei ngai si e tini. Aniu daeng khou ho non-Christian pang kai tha, neihlou e, Christmas kai tha, neihlou e. Aniu ta sw katuak bam mak. Aniu Ravguangc tuang ta, Ravguangc tuang lat ta dinclouna ngai ncham nuh pun hei na neihlou e. Ke aniu ho guang e thei sw kaguak pung e twna kadanmei nai da bam tu. Mi kum tin cho thei aniu Christianmei guay khou Ravguangc tuang lat hei biuna, aniu khou nai ti mak re. Gari thau rauna kumna, thau rau ta tat nuh makmei kumna, aniu khou Ravguangc tuang lat hei biuna nai khang kage nai. Biu mak ge tha ho, thayloumei zuna ta confuse kaguak puni de. Rau timei thu, ramhbaihmei tuang latkhan gu ge, Ravguangc tuang lat hei kathaeng akha, kaniang akha bam ra khou thu, confuse sw the. Aniu lungc pat datmei tuang thiak hei kadat ngam the. Alauna pang ta aniu lan cham e. Tingmik pum latkaeng khat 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 cham e. Thay khit, thay khit. Kumni dena correction sw khit khit. Latkaeng hei thay gay khang tei ncham khit e. Latrik chammei ganv khou, alau nunc ta hi prat ni hi thay mak e. Kaniw bai katun lana kumna hi ni hei twna, nchumhna paek khou rana four line book khou ta compulsory swna hi dat e. Latkaeng di ta, kathiak ta hi nimei tuang thiak ta ncham khang ta, alauna pang ta kum sw e. Ravguangc tuang lat hei aniu khou thay nuh khang, aniu hei karamna, aniu khou tiigut khang kage nai. Ravguangc tuang lat hei aniu khou tiigut nin de. Dungc bam tina, Christianmei hei na dungc bam tina, Ravguangc tuang lat hei aniu khou gut dat mak khe. Aniu tuang pumc khou sense organ twmei nai. Ravguangc tuang lat khou aniu khou gut nimei hei, mi mik kanei mi nu kuan khou rui he. Mi nu kuang chaeng ni gut mak bu he. Mi muang chaeng ni gut mak khe. Mi mik kanei mi nu kuan khou rui de. Ravguangc tuang lat hei gut gay khang, aniu nac nunc khou, aniu tuang charuangc khou, aniu dungc do, aniu tuang kak khou hei, khat le khat khou Ravguangc tuang lat sa gay khang, kachu gay khang kage nai, pa gay khang, how gay khang kage nai. Paul rui na Timothy khou tiningtowlou bammei hei, lwmloumei nunc guay, Ephesimei tuang church khou lwmloumei nunc guay khou tei, kabau maengmei tuang, English khou sana unimportant details, theiduak ra makmei pang nsunmei khou tei, ro riu twna chamlou o. Khui ta agi bam gay riu. Lat khou, latkaeng khat kanei khou ra, agina, kummei kabo tina hei he. Kamei kum sa e, pula sa e, kum tina he, twna. Kiu hamhmei ta sinna, lui hakna, kaphian palna, lagayna bammei na e. Kummei latzau khou ta agi riu. Foolish discussion, mpangmei ram dim, mpang a dimduanmei zau ta, godless chatter, thiduang mak mak khou ta, Ravguangc kazauh makpui ram agi kadawna bam gaymei zau khou tei, nangniw mi ta sw mak khang, nangniw tuang phum, nang rui bammei phwamlingmei tuang members nunc guay khou tei dinclou tio. Ephesimei tuang church khou, lat khou kadawna agimei hei gay bam tibi zau the. Latmei ditmei uza nunc tei kalang kalang hei pat khang kaniw rui na alingna khui ta taanv e. Heikumhmei tei agi khang maekmei, nthuk hak makmei lat pang khou tei kadawna bam mak khang hei nang kaluaina nchamlou de. Ravguangc tuang lat hei aniu nchumhna sin nimei hei, nchumhna kalang aniu khou lou thay nimei hei, Ravguangc tuang lat hei aniu ni kathay khang kage nai. Tabui sa bam hei tabui twmei ta aniu bahap ta khang karam nina re. Verse 15 khou ta, aniu hei tabui zau cho twmei ta, takumhmei Ravguangc khang taanloumei mei cho twmei tei Ravguangc rui chaengzau puni. Kummei zaeng khou na aniu tuang panty khou hei Ravguangc tuang lat rui, aniu tuang panty hei Ravguangc tuang lat rui kasiamhmei panty sw ni e. Kumna aniu lungclian patmei khou hei Ravguangc tuang lat hei aniu ni lungclian patmei sw ni de. Lwmloumei khat sw bam khwan sina, Christianmei khat sw bam khwan sina, Ravguangc tuang lat, Bible ti hei ntamvlou e ta how. Latzan bam khou zakmei ariu mak khang sa e, Paul samei, Paul rui samei hei. Zakmei ariu mak khang sw o. Ravguangc mo khou zakmei ariumei hamhna, aniu kandih swmei lulung khou ni sina, Ravguangc tuang lat karaengmei nunc ho, zakmei ni ariuna lung gay de. Taanc tuan dat san he, sa tuan dat san he, suai dat san he, guang tang mak khe ningmei kai hei, tabui cho, karaeng de Ravguangc tuang lat hei aniu khou nai e. Ravguangc tuang lat nai the, nangniw zakmei ariu mak puni. Ravguangc rui approve swmei, loulou nuhmei, nuhmei, simruaimei nunc sw o. Ravguangc tuang lat hei aniu hei kathay gaymei nunc ni sw kho twmei the. Asei tuang paro khou rui aniu meic guayna khang paro sw da kho. Kalam thu khui tan tammei tu the. Aniu rui lungc bammei tuang kaba hei nina lungclian pat ngam mak puni. Takumhna Ravguangc tuang lat tei nchumhna sin nina tu the. Kolosi 1 tuang 17 khou ta zauc the. Hei aniu tuang answer sw kho. Kolosi 2 tuang 2 khou rui 5 khou ta ni aniu tuang latdaw hei phangmei bam sw kho. Jisu Khrista ta English khou sana, Jisu ti hei aniu tuang panty tuang substance, akhatnina mystery, ya swna, aniu tuang doctrine, theology kaguay khou hei Jisu ti hei substance and mysteries na lo. Substance twmei thu, nthuk liangmei lang, kalingmei. Mystery twmei ho, kakai pouna hamhna, meic baihmei rui thay makmei. Mystery. Doctrine ruina rikdin. Theology ruina ravchap lam khou, Ravguangc lam khou kathaymei. Aniu tuang panty tuang rikdin khatnina ravchap lam khou hei Khrista ruina nthuk liangmei khatni kalingmei, kamei na ra thay bammei pu swna aniu panty khou lou ni re. Kolosi 1 tuang 17 khou sa e, ramh kaguayna ha kakhou Khrista khou bang kariulou the. Kolosi 2 tuang ta zauc dari ti tha. Ningting khatni aniu thaymei tuang lanv kaguay ha, pu tuang lanv kaguay ha Khrista khou rilou the. Ravguangc tuang ntheiloumei, meic baihmei thay mak nga, Ravguangc ra thaymei ntheiloumei kaguay hei Khrista twmei pu khou nai e. Kummei ta thu aniu tuang panty khou Ravguangc tuang lat, Ravguangc tuang lat tw bammei kiu, Khrista ti hei aniu khou lou khang tw nai e. Aniu tuang ningting kaguay tuang lanv hei Khrista ni de re. Aniu thay tang ngam makmei ta, aniu tuang panty tuang rikdin, ravchap lam kaguay hei Jisu Khrista aniu tuang substance na bam ni na re. Ravguangc tuang lat hei aniu kathay ni re twmei na hamhna, aniu mi hei bahap tau khang a, aniu atuang panty hei, hei sa bammei hei ai kumna lungc pat ni ning e twmei hei, bahap taumei hei ni nthukmei e twmei tei aniu thaylou dat kalui khou, Ravguangc rui piulou nuhmei tuang purpose khou ta piulou khang English na noblest purpose, nchumhna gaymei khou piulou nuhmei khou ta, ntunmei khou piulou nuhmei, Ravguangc rui piulou nuhmei mei tei nang sw de. Timothy ta samei, Ravguangc rui nuhloumei pumc swna, kamei rui kahawmei khou tei taanvmeipu swna nang bam o. Mi kiu kumhmei na, Ravguangc tuang lat tei nang nchumhna sin nu de. Ravguangc tuang lat ta lana sinmei na gay e. Verse ruhna charuk heng tei, tabui thiak khou lana sin bo. Ravguangc tuang hamhmei latkaeng zaeng khou rui na agina bammei zauc tei, Ephesimei tuang church hei taanc suai twna latgaymei ra makmei, latkaeng zaeng khou rui, lat zaeng khou rui agi bam gaymei na gay. Heikumhmei zauc guay khou tei nangniw karai o. Kalam ho, heipu zaeng khou tei rui, lat zaeng khou rui agimei tei rui na become more and more godless. Ravmaek khit khit the, Ravguangc khou rui du khit khit the. Lat khou rui na nang hei heikumna agi gay kani tu the. Ningting hei na khat mak khou ni nuh e. Ravguangc khou rui nang du ta the. Kumna agi ngam khang swna agi gay kani tu the. Aniu khat khat le khat ka khou aniu nuhnuakmei nai tu the. Mi tuang nuhnuak makmei tei latcham gay dat khang hei aniu taanc chuyna taanmei hei aniu tuang thau ni khwan e. Ramhlam akhat kanei khou rui na aniu lwmloumei, lwmlou makmei nunc kumna, Khristianmei hamh kumna agi bammei ta rui na, gay pi phaan tei, katiu thalou pi phaan tei, aniu khat khat ta nungai mak nga, lungning lung hamhmei hei pat e. Mi tei ni lungpuam ti thau e. Verse ruhna chanei khou ta ganei zanc hei e. Hymenaeus khatnina Philetus. Mi nei hei latmei dinhmei aza nai the. Paul rui na dincloumei khou tei kum de kum de na agi agi agina, kanei tuang ram dinc hei kum cho, bumaengh khou lwmloumei khou hei nei hei latmei aza swna, kanei rana kha bai ta kan the. Bible bam baihmei hang First Timothy hang zau de tu the. Hei nei tu tho, Seitaan khang tii patlou kan the na Paul rui sa e. Ringcthaumei maek e twna hei nei hei nkham khou sa bo khwan e. Meic guayna ta tina kaguak ngam the. Aniu pumc theina, aniu pumc ringcthau datmei zauc maek e. Jisu ringcthau de hei tw bammei, aniu ringcthauna, ringcthauna tw bammei kiu. Lunghlaic nungc, aniu puan than nungc, aniu khou neihlamei laatowmei ta, hei ta ringcthaumei kiu hei. Mi pumc ho ringcthau mak ge. Hei nei rui kumna latna, dincna, kaniw ta zay piak ngam khwan e. Ni tuang panty khou hei, Ravguangc tuang lat hei aniu hei sincuyna, nchumhna sin mak ge e. Nchumhna sin mak ge thei aniu tuang panty khou hei, aniu ti hei zay piang puni e. Ravguangc tuang lat hei thay chui mak ge thei, aniu tei zay piang puni e. Latna ni dinc puni e aniu hei. Jisu ti hei aniu tuang panty tuang substance kalingmei khatni mystery kamei na ra thaymei, aniu tuang riakdanv khatni ravchap lam guay khou hei lau mak ge tu the. Ravguangc rui nuhloumei pumc swmei khou tei aniu lungc kung puni e. Aniu Khristianmei swmei hei tabui khang gaeng a cho, Ravguangc rui pialou mak ge tu the. Ravguangc rui nuhlou mak ge tu the. Tabui khang aniu Khristian swmei tuang kaba kabui cho. Ravguangc rui approve swlou khang e. Aniu Khristianmei hei na lungh mak khou hei, ala nunc lay kumna, rong tii dat tiam, rong tii dat tiam. Tingmik pum lungmei thiak hei, rong, rong. Aniu kumna lung cho twmei ni khat. Sai lung ta the, thuan ganv pan lung ta the. Schoolmei na rui na tingmik pum school ta re. Latrik hei makmei sing tei, katuang notebook ni khou ta, school khou ta, lan tan, tan guang he. Kamei rui hi kaimei guay hei lan dat san he. Nchamlou dat zay mak khe, puipu rui thaylou mak khe. Nthuan pat dat the, lan dat san the, katuang notebook pum tei, tingkum khou ma, lan ngam pari. Mung haengmei rana, rong rana. Ravguangc rui ni aniu tuang panty khou, aniu tuang lulung tuang thiak khou, correct, wrong, correct, wrong twmei hei, tingmik pum hei tii hei twna khat khou. Kum bam khou ni the, aniu tingmik pum hei kumna lung cho twmei tei, aniu thaylou mak khou. Lanmei khou tei lungmei khou twmei tei salou ni e. Aniu tuang panty khou hei, nchumhma latna, kalang pha khang hei, Amos 7 tuang 8 khou Ravguangc rui na, Amos zauc zauc, zauc pa zauc, tabui how po, plumb line how e, urum kai tan pang thaeng ramei ta. Israelmei nunc khou sa tio, hei rui nangniw tuang panty ta ndat puni. Nang ta bammei hei Israelmei nunc guay tuang panty hei, ntun ni ntun mak ni twmei tei hei rui ndat puni. Kai tanmei guay, aram khou ni mistri gay e, urum nai e. Rangriang khou thaeng kaina ntan dum da khamei ta, tan tan khou e, hei ta, tan guay khou piu ra bu e. Ntiang zay thau tini piu, wall tini piu. Hei, tham kaguayna khou piu ra be. Kai sam daihmei ritmei tanmei guay khou tho. Kai tanmei guay ra, ntau sik hei, thaenglou dat, hei dat, hei tang ta, ta thaeng dat. Pu, kai tang kaimei, ntau but sing hei pu urum lom rana de. Ndatlou guay hei na ding, ding tan mak ge. Bricks, ita khat khatna sing si kumna ndat na ta e. Tan tanmei pang ta kumna zaeng tu. Ntau but thunmei sik hei ta kage nai. Aniu tuang panty khou ni, Ravguangc tuang lat rui na, kumna ndat khang ha, du swna ndat khang ha, kage nai. Aniu tuang panty khou Ravguangc tuang lat na ru de. Aniu Ravguangc rui kahaw mak khou ta ni ta mak sw ka ai twna thay nimei ha, Ravguangc tuang lat hei aniu khou nai nin de. Mi na ta rui na mpiakmei mpiak makmei tei, mi ta rui na ndat hei. Aniu ningmei ta mat sw khang, chana khang, Ravguangc tuang lat tei aniu han ni ramei, aniu kahawmei thiak khou. Ki Ravguangc tuang lat, Ravguangc tuang lat luan khou tei, aniu hei lungh khang karam nina re twmei tei thaylou khou. Maansei gaymei rui na, kamei ningmei tuang thiak khou ta, Ravguangc tuang lat khou rui han ni thiu the. Chum mak khe. Latmei kaguay ta si han chum lak puni he. Latmei uzo, aniu khatni ta nai e. Latmei uzo laalou na tin he, karo karo kalungc ping mak gaymei ta, huang khat ta hou ra kham ki. Aniu rana kha, aniu tuang latmei uzo sw ri khou, huang khat ta nuh puni de na zay piakmei zo tini sw ri khou twmei tei, aniu Ravguangc tuang lat hei aniu tuang panty khou chapchana, nai suina, nai ni ne twmei hei aniu thaylou khou. Aniu khou Ravguangc tuang lat nai thei aniu lungc pat dat puni the. Mi hei sa ni sa si e tiki, aniu khou hei meic khou rui kazauhna Ravguangc tuang lat hei aniu khou rau e. South Indiamei Christianmei asaekc rui sa pu e. North Eastmei Christianmei nunc Bible pou rau e. Ravguangc tuang lat thay rau e nangniw. Nchumh kum ning e. Christian hou sw saeng hei ki, Ravguangc tuang lat hou aniu hei thay gay chang mak kum ning e. Kerala pu apammeipu khat nai, DTS khou bu charuk daw anei nduang chamlou e. Bible bammei pu hei ramei tuang, Simpho ho, Thay gay ram gay ki, Bible bam ho, ani phek phek hei e na si. Youth camp dau ra hei, phek hei si de. Bible bam phek phek hei hei ni. Ki ho, simpho ho, thay gay ram bam tuang. Kamei hei, hei ha ra tu ni. Kummei bam, kummei bam, tu ta, simpho pat ra tuang. Ai na khat khat. Nang Bible bam hei ha ki ne. O, mei sap e. Aniu alau dau memory verse competition kan na twna. Ai ni khui ta kazauh ra khra thaylou twna hei. O. Azu thay bo tiki. Bible bam phay pungu simpho pung e. Aniu ho ringu lungc mik rang si putau kung de ki. Kamei simpho thay bam kiu ni. Aniu kum sa ta phek param khui ta khui ta twna. Bu hi zu nduang bam khou kabam thay bam kiu kham thay de ki. Ai phay pungu simpho pung e Bible verse. Sw chui hang ma dei. Sw chui hak ni. Simpho phungmei lang de. Simpho phungmei kabam thaymei na gay e. Kum twna Bible kui zau hui ta kui kadangmei zau ho aniu ta kumna kadang bo tu tui la hei pua. South India mei pang sai, nangniw Bible pou rau e. Ravguangc tuang lat tei nangniw thay rau e. Nangniw thay chui ti mak de. Bumaengh Nthanmei tuang lam ni, Ravguangc tuang lam ni, taanv tuang lam tabui guay hei Bible pou gay thei, thay puni de. Twna South India mei Bible oza khapu runa Bible student pang khou samei lam nai. Heikum twna khang e. Aniu ha ravmung kathuic ha mpiang khang sw rap e. Christian gaymei sw ngam makmei tuang. Ravkai tuang mung khou sinina, aniu ha tingzing e tu tha, bailatmei ra ding ci. Guay zang bana ni ravkai guang bam ni gay hang de king khang. Kummei tuang stage khou nganvna guang bam ni gay de ki. Ngai khou ram the ravkai khou taanv taanv khou. Kummei nungc ho ai kum lak e twmei tuang na sina. Ding git gin ngam makmei kaniw ha. Zau e tu tha. Sa ni sa charuangc khou kummei hei, sa simei la ni e. Taanv lakmei hei, khumngai ni, ravchap tuang ni, secular ni, khumngai ni, meic kaduai gay ni, tuzangmei tuang kasiammei tu the. Tuzang bomei zau ni pakai. Hei ta kazauh ra, kazauh ra. Mainland India, India kachung hang bammei pang. Kaniw ganv sa ra samei. Nangniw zauc ram zang le ho. Neihla tini zang, nungai ti mak ni zang. Aniu ho, lungning nungai mak ge ta zauc kahi mak khe. Ngaina nungai nung kha zang de. Mbo bam mak ge kiu se. Meic ram meic ram tuang ho baihmei. Aniu ho nisa bang a sw ngam he. Aniu kalummei ganv khou, bumaengh tuang kaipat rui hei na, zauc zang e nisa tu e twmei hei, aniu kha dinc tan ding e, meic ram mei hang sw. Hei ni kakhan khang nai. Aniu khou na khat ram e. Aniu khou kumna hei thiak dinc bam tuang. Kakhan ni tha aniu ha nisa bang sw e. Meic ram ho, khou a khui a zauc zangmei ta nu de twmei tuang latmei halou lou pu riu. Meic ram ho zauc zang bammei ha, tu zangmei tuang post na piu e. Aniu ho zauc bang sw e. Zauc tuang kang riang ra aniu ta bang ni. Nisa tuang ra. Habit baihbaihmei gay nganv ni nai e. Heikumhmei tuang bang ra. Latsa lusuan ra aniu ta bang. Kamuang thaymei latruan tiipatmei ra pu bang ta aniu sw. Ravguangc tuang lat hei aniu khou gutna nchumhmei ta taanv pakna kage nai twmei ta aniu thaylou khou. Ravguangc tuang lat hei aniu na ramh ma, Jisu kahak sina mi tuang kandih kalum khou, kakhou Ravguangc tuang lat hei padik de. Nthiammei azuh guay ta Bible tuang lat pang ru de, Deuteronomy khou, Psalm khou hyloumei pang ru de. Kamei Seitaan ta duak nga sw bammei hei, Jisu kahak, Ravguangc nac kahak sina, kamei tingkum ruhna kaneina khou ta Ravguangc tuang lat hei thay kak kak hei. Aniu nac pang hei Ravguangc tuang lat azuh aniu tiigutlou, aniu tiigut kai khang a kage nai ning e. Jisu tingkum 12 na khou uza nunc ding khou bam lana pary rana lat thanna bammei tei thiammeipu ruina khammei ganv khou, khatni katuang ministry kaguay khou hei Ravguangc lat khou rana kha, Ravguangc nac swmeipu sina kapu tuang lat khou ta nganglou tan tan e. Ephesi 6 tuang 17 zauc the, Ravguangc tuang lat hei bumaengh tuang baengsaeng kiu e de. Bumaengh tuang baengsaeng kiu e de. Aniu lwmloumei khat, Christianmei khat sw ta ho, baengsaeng kage nai. Lwmloumei tuang baeng, bumaengh tuang baengsaeng kage nai. Bumaengh tuang baeng sin mak nunc sw ra khou, sipai khulai sin makmei ta aniu ni thow sw mak mak e. Sipai ta ping mak ki khulai ta di ki, pumtan ho, nang ai le ncham puni di ki, kakhou aniu khou maekmei naimei kiu tabui khulai ta di ki, aniu ni lwmloumei bam khou sina tabui khulai baengsaeng sin ge nai. Ravguangc tuang lat hei bumaengh tuang baengsaeng e. Ravguangc tuang lat maekmei, ban tang lwmloumei nunc sw khou, Ravguangc tuang lat hei aniu khou gayna maek e ta ho, aniu hei ban tang Christian e. Ravguangc tuang lat hei aniu khou nai e, nai khou kalam hu mi ta ruina aniu ta chaeng zaylou ni de. Mi kiu ni nchumhna Ravguangc tuang lat hei aniu sin chuyna sin khou, Ravguangc tuang lat nai khou tu tha reyliangmei khou, Ravguangc tuang lat aniu khou thay ge nai. Kaneimei khou ruina, pu tuang Ravguangc tuang lat khou ruina aniu du tan mak khang hei, aniu tuang lat sa khou, nsei tuang pora khou, Christianmei tuang panty khou zay mpiakmei kai nganv ra nai nuh e. Tiki asei tuang khou a, Ravguangc rui kahaw makmei tuang lat sa khou tei aniu sa ri khou, aniu ta zay mpiak mak khang sw khou, Sidau election ganv tina, lai kazauh zauh sa bammei na gay e. Lulung khatni kapham sw lung bammei na gay e. Aniu Christianmei khat swna aliakmei tuang thiak ta, aniu tuang candidate kai, arammei tuang aram khou thu khou lak e, meic rammei bam khou de thow ram sw thay mak khe, kaniw zauc lian ti makmei tho. Dispo cup chakuak chilana zauc bam khou ta liu liu bam gay e, nduak khou rui lina. Khat khat ta sa kasi dat sw bam gay e. Kummei tuang zauc guay hei, Ravguangc khou rui aniu du hay hay ta nimei thiak e. Ravguangc khou rui du hay hay ta nimei tuang thiak khou aniu sw lam ni de. Sw mak khou tu thei, Ravguangc tuang lat tei nang nchumhna nang khou lou tio. Nang rightly handle sw o. Ravguangc rui nuhloumei, laalou nuhmei tuang, katuang simruaimei nunc tei aniu sw khou twmei tei nkhamh khou kumna sa kaluailou tu ni e. Aniu rana Ravguangc tuang lat khou rui du tan mak khang hei, ai du ta bam he twmei hei thay nimei kan asaekc khe. Asei tuang Bible tuang text thei layna khui diloumei hei, aniu tuang lat sa hei kum cho. Aniu tuang lat sa hei kabauhmei khou, lat nga, latkaeng khou ta khuay thauna ngam khang swna, agina swmei zauc kaniw hei, nang Ravguangc khou rui du tat the, ai Ravguangc khou rui du tat the. Mi kummei tu the. Ganv sa ruina, guang kha kai khou lai kai nganvna pary kai nganv guang ralou. Guang kha kai khou pary kai nganv ralou ta. Mara maguayna kai khou kumna pary rou ling ruan ta bammei zauc nai. Ravguangc khou rui du ta bam he mi thiak ta. Heikumhmei zauc hei sw riu. Aniu Christianmei khat swmei khou salou kaluai ni, Ravguangc tuang lat hei aniu khou nai lana, nchumh masin khou, nchumh masin nimei Ravguangc khou rui duna talak nimei tuang thiak ki tho. Aniu tuang lat sa khou hei aniu hei control sw thaymei nunc sw khou twna, khui aniu tuang Bible study kumna khui naimei khou ta kumna, kathay kai thay kuloumei tuang the. Thuanc ku the, maguayna khou Ravguangc ruina, katuang kalat paan khou tanmei khou na kai katuina khou chaengzay kum ni sw kadi tho. Amen.